Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe. Molweni, namhlanje inkuthazo izawuvela kwincwadi kaMateyu 11, ivesi 12. Kususela kwimihla kaYohane uMbhaptizi kude kube kaloku nje ubukumkani bamazulu buyagonyamelwa. Bathi abagonyameli babuthime. Since the days of John the Baptist, the kingdom of heaven suffered violence, and the violent take it by force. Eli ilizwi lizokhuthaza mna nawe. Elithi i-opposition izabakhona, amagingxigingxi azabakhona. Akuzuba lula kwindlela yethu yokholo. Kodwa kufuneka sibambelele ngakumbi, sibe determined, sibe persistent kwizinto zikaJesu. Nakuye kwangelulanga. Yiloo nto sinamandla ngoba sinomzekelo onguye, onguYesu Kristu, kufuneka siwujonge. Omnye umntu ongasikhuthaza ngakumbi namhlanje ngu-Apostle Paul kwincwadi yakhe kwi-2 Corinthians chapter 11 verse 25. Uthi kuthi kukathathu ndibethwa ngentswazi, okunye ndaxulutywa ngamatye, ndaphukelwa ngumkhombe kathathu, ndenze ubusuku nemini enzulwini yolwandle. Kwakungelulanga kwe-apostle, kodwa ungumzekelo omhle sorry, esinokubona kuye ukuba njena ukunyamezela, ekunyamezeleni mkhulu umvuzo. Sorry. Masibambelele, sikhuthale kwizinto zikaJesu. God bless you. Jesus loves you.